Pathian nih a hmuh cangmi kha si. Keimah zong kha kaa thim rihmi si. Isaiah dal kua cang ruknak ka rel lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunhmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Cun a pahnihnak ah Johan Thawngṭha a ngan 14 a hme 27, Johan Thawngṭha a ngan 14 a hme 27 ka rel lai. Daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna. Vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u, ka nawl ṭhan rih lai. Daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna. Vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethei le vansang au in um hna hlah u, nan thin zong phang hlah u. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Tuzaan caan ah Bawipa nih caan ṭha a kan pek i kum khat chung kan i ngaih taktakmi Christmas zong lunglawm tein Bawipa nih a kan phanter ṭhan caah caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. I tuzaan ah a ra khomi nan dihlak cung zongah lunglawmnak tampi ka ngei. I a hlei in ti ka hin Camillus lei in zong siseh, ka sun lei zong siseh ti ka hin Kimi a ṭa pa zong ti ka hin kan telpi i kan caah thazaang ngaingai nan si. Nan cungah kan i lawm tuk ti kha lawmnak bia kha van chim ka duh i tuzaan hi Sunday school pulpi kai zong a lawm pa Sunday school lawng te caan hin kan chiah i ti kanmah lawng nih caan kan hman ka lawhter i Ka dang ah kan i pum tawn i atu atu bantuk tein ti a hlei in Christmas caan sunglawi ah caan nan van kan pek tikah hin keimah ca zong a sunglawi taktak i caan a ka petu nan dihlak cung zongah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duh i pumhnak hi atu hi tlawmpal te lawng kan hmang rih tampi caan tampi kan ngei rih i thawng an thanh rih lo nain pum dih pum dih in ei ding zong a um ti kha ka theih le mah caah cu inn tang khi pum dih in ei ding zong kha um caah khan sau nawn tein thawngṭha zong kan i hrawm hna lai ti kha van chim ka duh i nan paw a ṭam lo ahcun an tuahmi kha kan ei kho sual lai lo cucaah ka hin tuzaan ah sau nawn tein thawngṭha zong kan i hrawm hna lai ti kha van chim ka duhmi a si. I tuzaan ah kan zapi tein ruahṭi dingah ka duhmi cu atu nai Baibal cacang ka relmi bantuk khan daihnak bawi ti hi tuzaan caan ah i ruahṭi hna usih ti kha ka duh i kan hnu zarh zarhpini kha daihnak zarh a si i daihnak thawngṭha kha an chim cang lai tiah ka ruah ko natein thawngṭha tukum hi thawngṭha Christmas thawngṭha chim rak ka thiah hna sehlaw tiah ka thinlung ah hin chim ka duh ngaimi te um ko na khan ma kha ka duh ngaimi thawngṭha kha meditation ka tuah lengmang i ka tuah kho lo ma thawngṭha kha le a Bawipa nih a ka on lo caah a si men lai tiah ka ti. Cucun ni khat ni ni hnih ni tiang kha thla ka cam i ka thinlung ah a chuak ngaimi cu daihnak thawngṭha daihnak bawi ti hi ka thinlung ah hin a chuak ngai le thawngṭha chim ka duhmi kha ka chiah ṭhan le daihnak bawi timi hi tuzaan ah hin tlawmpal te i hrawmṭi dingah khan ka duhmi a si. I atu nai Baibal cacang kan relmi ah khan ti kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu a kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunhmi pa, daihnak bawi ti kha tuzaan caan ah khan chim ka duhmi a si. Johan thawngṭha kan relmi ah khan ti Pathian Jesuh Khrih nih daihnak kan chiahtak hna ti. Keimah daihnak kan pek hna. Keimah nih kan pekmi daihnak cu vawlei nih an pekmi hna daihnak bantuk a si lo ti. I cucaah lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u ti kha Bawi Jesuh nih a chimmi si. I chim ka duhmi cu daihnak timi biafang i aa ralkahmi cu zeidah si tiah cun thinphangnak, lungretheihnak, ṭihnak i daihnak hi na nunnak ah a um lo ahcun na lungre thei lai, na thin a phang lai, na ṭih lai na nunnak ah. Natein daihnak kha na ngeih ahcun daihnak na chungah um ahcun thinphangnak in na luat lai, lungretheihnak in na luat lai. Le cu kong cu tuzaan caan ah hin ti tuai hrawmṭi dingah ka duhmi a si. I kan Baibal ah hin ti daihnak kan timi hi minung tampi nih kan har, zum. nih an herh i ngakchia zong nih a herhmi si i upa zong nih a herhmi si i ngakchia te zong nih an stress khi a ngah kho mi min si cu. Cucaah cun upa mino thu lo in daihnak hi kan herhmi hi a si ti kha kan chim ka duh i Baibal cathar ah hin daihnak timi biafang hi zakhat leng a um ti si. Macun kan Baibal khi Biakam Thar le Cathar le Cahlun a zapi tein khin daihnak timi biafang hi 304 kar kan ti ko lai ya ti cun version khi aa lo cio lo caah khin version in an chimmi khi aa dang cio caah 304 kar khi daihnak timi biafang hi a ummi a si. Hi nih a langhtermi cu zei si ti ahcun daihnak timi hi minung kan nunnak ah hin a biapi tuk timi kha van langhter ka duh i kan Baibal zong nih hin daihnak timi biafang hi tampi a chim i cucaah cun daihnak kan timi hi kan nunnak ah hin a herh takmi a si ti kha van chim ka duh. I daihnak kan timi nih hin ti daihnak na ngei lo ahcun na lung zong aa lawm kho lai lo. Daihnak na ngei lo ah khin cun ruahchannak zong na ngei kho lo. Daihnak na ngei lo ah khin cun dawtnak zong na ngei kho lo. Na thinlung ah daihnak a um hmasa lawng ah hin ti thil dang khi tuah khawh a si. Na thinlung ah hin daihnak um lo lungretheihnak le thinphangnak hin um ah khin cun daihnak ngei lo ah hin cun kan nunnak ah hin zei thil hmanh tuah khawh a si lo caah daihnak hi kan har taktakmi a si ti kha langhter ka duh. I Paul cakuat kan zoh tikah Paul hi Baibal cathar hi a ṭialmi si i uk 13 a ṭialmi si i ti. Paul a caṭial i kan zoh tikah pahram thawhnak ah a hman lengmangmi biafang a um. Cu a biafang te cu zeidah a si ti ahcun pahram thawknak ah khin ca a ṭial i Pathian nih vel le daihnak in pe ko hna seh ti khi a cakuat nan va rel tikah a hram thawknak khan kha a ṭial peng. I zeidah langhter ka duh ti ahcun Paul zong nih hin a nunnak ah hin ti minung nih hin kan herhmi hi Pathian vel a pakhatnak ah pahnihnak ah daihnak. Cucaah cun Paul nih a cakuat zongah hin Pathian vel le daihnak nan cungah um seh ti kha Paul nih cu biafang cu a hman lengmang mi a si. Yiah ti cun daihnak timi kha minung nih kan herh taktakmi a si caah khan kha daihnak kha co hna seh ti kha Paul nih khan a cakuat ah khan a ṭial lengmang mi a si ti kha van langhter ka duh. Macun Bawi Jesuh, Bawi Jesuh zong vawlei ah a um lio ah ti a thi i a tho ṭhan cu mu. A tho ṭhan hnu ah khan vancung a kai hlan ah khan vawlei ah a um lio ah khan Bawi Jesuh a tho ṭhan cang ti kha rak ka thei hna seh tiah zumtu hna sin zongah a lang cu mu. Nu hna sin zongah a lang, Emau lei a kaimi minung pahnih hna sin zongah a lang ti bantuk kha Bawi Jesuh a langhnak kha tampi kan hmuh. I khi lio ah hin Bawi Jesuh nih a hmangmi biafang cu zeidah a hman ti ahcun zultu hna sin zongah a lang tikah khan a chimmi cu a hmuh le cangka hna in nan cungah teinak um ko seh ti kha Bawi Jesuh nih a hman lengmang. Nan cungah teinak um ko seh, nan thinphang hlah u, ṭih hlah u ti kha a chim lengmang mi Bawi Jesuh nih a chim lengmang mi a si. I cucaah langhter ka duhmi cu zei ti si ti ahcun Bawi Jesuh nih vawlei i um lio zongah a hman lengmang mi biafang cu nan cungah teinak um ko seh ti hi a hman lengmang. Paul zong nih hin cakuat a ṭial tikah a hramthawknak ah a ṭial lengmang mi cu nan cungah teinak um ko seh ti khin Paul zong nih khin a ṭial lengmang. I cucaah chim ka duhmi cu daihnak kan timi hi minung nih hin kan herh taktakmi a si i daihnak lo in hin cun kan nunnak ah hin ti zeihmanh kan tuah kho lo. Cucaah cun daihnak hi kan herh taktakmi, kan nunnak ah a biapi taktakmi a si ti kha a pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. I cucaah cun cu daihnak kan herh taktakmi kan timi hi ti khoika dah cu daihnak cu kan hmuh khawh ti kha a pahnihnak ah kan chim ka duh. I daihnak kan timi cu Bawi Jesuh nih a chim cang bantukin keimah daihnak kan chiah tak hna ti. Cu daihnak cu keimah daihnak kan pek hna, vawlei nih hin an pekmi daihnak si lo ti. I hika zawn hi kan zoh tikah kan hmuh khawhmi cu vawlei zong nih hi daihnak hi a rak kan pek khawhmi khi a um ve ti kha a lang. Ya ti cun Jesuh nih vawlei nih an pekmi hna daihnak bantuk a si lo ti tikah i vawlei zong nih hi a kan pek khawhmi daihnak hi a um natein Jesuh nih a kan pekmi daihnak he aa lo lo. lo, aa lo lo. I vawlei nih a kan pek khawhmi daihnak cu zei bantuk daihnak dah a si ti ahcun chikkhat te thin hna kan rawn hna a van tling, ma cun chikkhat te thilri hna kan tuah kho, chikkhat te kan hna a va ngam i chikkhat te daihnak kan hong hmumi te kha a si. Natin khakha caan sau a nguh lo. Kan lung aa lawm lio ah, thil kan tuah kho lio ah hnangamnak te kan van ngei natein kha thil kha a lo ṭhan, a um ṭhan lo. Kha thil kha a rawk ṭhan, a man ṭhan tikah khan kha daihnak kan timi kha a rawk ṭhan ve. Khakha vawlei nih chikkhat te daihnak a kan pekmi a si. Natein Jesuh Khrih nih a kan pekmi daihnak cu Jesuh nih a ti bantukin keimah daihnak kan chiah tak hna a kan ti i cu daihnak cu lenglei in ti chaw le va zong nih a kan pek khomi daihnak a si lo. Macun kan hmuhmi thil le ri zong nih a kan pek khomi daihnak a si lo. Jesuh nih a kan pekmi daihnak cu chunglei in a kan pek chunglei in a chuakmi daihnak kha a si i Isaiah chungah kan hmuh bantukin ti amah Jesuh Khrih hrimhrim kha daihnak bawi si. I cucaah chim ka duhmi cu zei a si ti ahcun daihnak kan timi cu Jesuh kha daihnak a si caah daihnak bawi a si caah kha Jesuh kha kan nunnak ah a um lawnglawng ah khan cu daihnak tak cu Jesuh nih a kan pekmi daihnak cu kan co khawh ti kha ka zawn te hi langhter ka duhmi a si. Ei tu zan ah hin ti minung pathum a toi a toinak tete in van chim ka duh i daihnak kong he aa pehtlai in ti chunglei daihnak a comi chunglei daihnak Jesuh Khrih nih pekmi daihnak a comi minung pathumnak kong kha tlawmpal tein van chim ka duh i a pakhatnak ah chim ka duhmi cu ho kong na si ti ahcun John Wesley an timi pa kong hi a si. I John Wesley cu nan thei tukmi a si i ahote si ti ahcun anih cu Methodist Khrihfabu a derhtu a si, pastor zong a si i missionary zong a kalmi a si. I hi pa hi a umnak cu England si i missionary ṭuan dingah khoika dah a kal ti ahcun America ah Georgia an timi ah khin mission rianṭuan dingah aa thawh ti si. Aa thawh le a hlan ahcun vanlawng a um lo cu mu, vanlawng a um lo, timbaw in an kal. I timbaw in ni saupi an kal i timbaw an kal i rili rili ah timbaw an kal cuahmah lio ah khan thlichia nih a den hna. Timbaw chung an um lio kha thli a hrang le thlichia nih a den hna ti khin thi ding tiang hmun khin an phan. An lungre a thei tuk le thlichia nih a den cuahmah hna tikah an lungre a thei. Le John Wesley zong kha ni kha Pathian rianṭuan si ve cu mu. Pathian rianṭuantu a si ko nain thinphangnak in a khat, lungretheihnak in a khat. Maka hin maw ka thi cang ko lai, maka hin ka thi cang ko lai mu ti kha John Wesley nih khan a thinphang, a lungre thei. Le John Wesley a thinphang tuk lio ah, a lungre thei tuk lio ah khan a pawng ah minung phu khat a hmu hna. Cu hna minung cu an lungre a thei lo. An thin zong a phang lo. Mi tampi nih an thinphang an lungre thei lio ah khan kha minung phu khat kha thinphang lo le lungre thei lo tein Pathian an thangṭhatmi a hmuh. Le cu hna phu cu zeidah an si ti ahcun Moravian miphun phu pawl kha an si ti si. Le John Wesley kha a khuaruahhar tuk khan hna pawl kha a zoh tikah ya keimah Pathian rianṭuantu hmanh ya thinphangnak in pei khat cu hi na minung hi zei ruangah dah hitihin Pathian an thangṭhat khawh? Zei bantuk dah an nunnak ah hin a um? Zei daihnak dah an thinlung ah hin a um ti a khuaruah a har. I Moravian minung pawl kha a hal hna. Zeitindah miting khi nan um kho ti kha a hal hna ti cu kannih cu Pathian a zummi kan si. Pathian nih a kan pekmi daihnak kha kan nunnak ah kan ngei i cu daihnak nih cun kan nunnak ah hin rian a ṭuan i ti hi bantuk thlichia tilet hna hi kanmah ca cun thinphang awk a um lo ee. A ṭih zong kan ṭih lo ee, kan thin zong a phang lo. Bawipa nih Pathian nih a daihnak a kan pek cu daihnak cu kan nunnak ah um ti kha an chim ti si. I chim ka duhmi cu hnu ahcun John Wesley zong kha kha pawl nunnak hmang in khan amah zong kha thazaang tampi aa lak i ralṭha ngai le ṭhawng ngai in Georgia ah mission rian a va ṭuan i ṭhawng ngai in Pathian rian a ṭuan ti kha a tuanbia ah kan hmuh khawhmi a si. I chim ka duhmi cu khan hna minung pawl nih lungrethei le vansang au in hoi dang nih an um cuahmah lio ah An thinlung ah daihnak taktak kha Pathian daihnak kha an thinlung ah an nunnak ah a um caah hoi an thin a phang lio ah an thin a phang lo ti kha khat tikah khan John Wesley thawngṭha a chimtu pa nunnak hman kha thazaang petu ah an i cang ti kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah aho kong dah chim ka duh ti ahcun a pahnihnak ahcun Spurgeon an timi pa ka chimmi hi a min ka chimmi hi a fiang zong fiang lo kho men na ti khin Spurgeon ti le aho dah si ti ahcun Khrihfa labu 332 a phuahtu pa hi si. Hi pa kong hi van chim ka duh. E, hi pa hi khoika khoika dah a ummi a si ti ahcun Chicago ah khua sami si. Chicago ah khua sami si i a nupi cu ho ti si ti ahcun Norway a si i Stavanger khua i a ummi a min ah Anna an timi nu a si. Hi hna nupa hi fa panga an ngei. Fa panga an ngei i nu pali pa pakhat an ngei ti si. Le fa panga an ngei i cu fapa cu an fapa te cu kum li a si ah kum li a si ah an fapa te cu a thi. An fapa te cu kum li a si ah a thi i kum khat a tlin a thi hnu ah ti kum khat a tlinnak memorial service ti an ti i philhlonak pumhnak kha an fapa caah khan kum khat a tlin ni ah an tuahpiak ti si. Bia ah an tuahpiak i cu an tuahpiak mi cu zeidah Chicago ah a cang ti ahcun cu an fapa te a thi kum khat tlinnak thlacamnak an tuah ni ah khan Chicago ah khan meikanghnak nganpi a um i cu lio ahcun atu Spurford te an nupa in an ngeimi an inn an lo le an thil an ri vialte kha mei nih kang dih. A pakhatnak ah an fapa thi cu mu, an fapa te thi, le fapa fang khat an ngeimi te thi, cun kum khat a tlin ah pumnak an tuah, le inn an inn an lo vialte a kang dih. Cu tikah a ngaihchia. An ngaih a chia tikah an inn a kang dih hnu ah hi hna nupa nih khua an rua i an tuakmi cu zeidah si ti ahcun England ah hin D.N. Moody an timi pa thawngṭha chim thiammi um i Spurgeon le D.N. Moody hi hawikom an si ti seh an tuanbia ah. Cu tikah D.N. Moody thawngṭha a chimnak England ah khual kan va tlawng lai i thawngṭha kan va ngai lai i thazaang kan va la lai ya ti cu ngaihchiatnak kha pakhat pahnih an vun tawn ti khin thawngṭha chimnak in thazaang thawngṭha ngainak in thazaang kan la lai an ti i D.N. Moody thawngṭha chimnak ah ngai dingah England ah kal dingah timhtuahnak an ngei ti si. Cu tikah timbaw ticket an cawk. An cawk i an kal i an pa cu inn a kangmi ti inn a kang caah khan sayu saṭan tuah ding tete kha a tang ri caah a kal kho lo caah khan an nu le a fale pali tu kha an kal chung le an pa kha a tang rih i an hnu ah ka ra te lai lam mah hi England ah cu va kal chung u ti le an va kal chung ti si. Cu tikah an va kal i an va kal i an kal i phan lai ah ti an phan lai ah zeidah an tong ti ahcun zeidah an tong ti ahcun timbaw kha Timbaw kha lo is a nganpi he aa ṭaih aa ṭaih sual le minung zeizat dah an thi ti ahcun 226 an thi ti si. 226 an thi le cuka ah khan ahodah a thi ve ti ahcun atu ka chim i Spurford in a fanu le pali kha an pali ning tein puai chin in an thi dih. Le a tangmi cu an nu Anna kha amah te lawng in a tang. A tang i an khualtlawnnak cu an va phan i an nu nih an pa sinah a hlan cu telephone a um lo cu mu cenan a yaih i a timi cu keimah lawng ka tang, keimah lawng ka tang, keimah lawng ka um cang, kan fale an thi dih cang ti kha an pa sinah thawng a thanh. An pa sinah thawng a thanh tikah an pa zong kha a ngaihchia tuk i thaizing ah ka ra cawl lai ti a thaizing ah ticket a cawk i tinbaw in a kal ve ti si. Tinbaw in a kal ve i Captain Parr sinah a timi cu thaizing nizan ah Timbaw a tlanak hmunhma kha kan phan ahcun maka hmun te cun rak ka piah te law ka zoh tuah lai a hmunhma te kha ti kha a ti. Le a kal a kal i captain pa nih khan Spafford sinah Spafford cu a chimmi cu maka a hmunhma kha an phan tikah maka hi nizan ah minung an thinak cu si maka hi nizan ah minung tampi an thinak cu si ti kha a chim. A chim tikah a leng ah khan a fale pali a fanu le pali an thinak hmunhma te kha a leng khan a zoh le a cuan le a zoh a zoh ti hnu khan timbaw chung khan a lut ṭhan. A lut ṭhan le zeidah a tuah ti ahcun catlap pakhat aa lak le catlap le bawlphen pakhat te kha aa lak le ti zeidah a tuah ti ahcun ca a ṭial a ṭial le atu nai ka chimmi Khrihfa labu 332 zei bantuk harnak kan ton zongah ka thlarau caah a ṭha timi kha ka thlarau caah a ṭha ka thlarau caah a ṭha ṭha timi hla te kha ka sa ti le la sau sual lai ka ti caah mu mah caah cun harnak kan ton zongah ngaihchiatnak kan tonmi hna hi kan thlarau caah cun a ṭha ko timi hla te kha a phuah a phuah a ṭial i mah hla te kha nihin ni ah hin ti Khrihfa minung tampi nih thazaang kan lakmi a si. I chim ka duhmi cu zei si tiah cun khat tluk in harnak ti le ngaihchiatnak ti le a phunphun in thazaang kan lak lai an ti lio ah harnak nih tam chinchin in a tla hnga. I kha lio dirhmun kha kha lio dirhmun an phak ko na khan kha dirhmun chung in khan chunglei in daihnak kha Pathian sin in a ngei caah khan zei kan ti lai Pathian a ṭha Pathian a ṭha tukmi Pathian nih a kan dawt ko Pathian nih a kan umpi ko timi he thiang kha a phuah khawhmi a si. I chim ka duhmi cu zei si tiah cun khi hna nupa hi ti mah hla hi a phua hnu ah khin duhsa in mah hna hi a nu ah Pathian nih fa pathum zong a pek ṭhan hna i ti inn le lo ṭha ṭha a pek ṭhan hna i mirum tam mirum ngai ah an i chuah ṭhan i ti a nu ah cun Jerusalem ah mah mipa hi khoika dah a thi ti ahcun a thinak hi Jerusalem ah a thi Jerusalem zong an va um i chim ka duhmi cu zei si atu cun khatluk in harnak tampi lakah Harnak tampi lakah Bawipa nih daihnak a pek hna i ti cu daihnak thawngin hin harnak chungah tlu loin ti an tho ṭhan i Pathian zong an thangṭhat i Pathian rian zong tampi an ṭuan ṭhan ti kha an tuanbia ah kan hmuh khawhmi a si. I hi daihnak hi khoika dah a ra? Hi daihnak hi khoika in dah an hmu ti ahcun Pathian sinin an hmuhmi a si. Jesuh nih daihnak kan pek hna, keimah daihnak kan pek hna a timi cu daihnak cu an nunnak ah a um caah hi dirhmun zong hi an tho ṭhan kho ti kha van chim ka duh. A donghnak ah a pathumnak ah langhter ka duhmi cu ho ka si ti ahcun nizan tini ah Deborah pa nih ca a thlahmi ah khan Baibal cacang a thlahmi ah khan aa tel i ti au kong na si ti ahcun Peter Peter cu Bawi Jesuh zultu si tampi nan thei. Peter cu Bawi Jesuh zultu a si i thawngṭha a chim ruangah thong a tla. Thawngṭha a chim ruangah thong a tla i Herod nih biaceih dingah a timmi a si i thong chungah an chiah cu mu. Thong chungah an chiah i Herod nih biaceih ding a si cang caah thaizing biaceih ding a si cang caah pakhat khat a cang sual lai an ti i ralkap pahnih nih fek tein a pong ah an song kan ti lai cu a pong ah ralkap pahnih nih an song innka ṭha tein an hren innka ṭha tein an cong ya ti cun Peter pakhat khat a cang sual lai thaizing biaceih ding a si cang an ti thaizing biaceih ding cu thong in biaceih ding cu Peter cu thaizing cu a thi kho ding dirhmun si cu bia an ceih lai le a tha zong an tha kho a phunphun in a nunnak ah harnak a tong kho natein mah thaizing bia an ceih lai zan ah khan Peter kha zeidah a tuah ti ahcun mibu thaw tein aa hngilh. Khuaruahhar si, nang khuaruahhar lo maw? Atu ne ma hna kan ma na thaizing ah na thi lai rak kan ti hna sehlaw ahodah mibu thaw a i kho lai hei hei ruat u law. Peter mibu thaw tein aa hngilh Baibal caah lamkaltu ah Baibal Deborah pa nih thlahmi kha va zoh u law ti lamkaltu 12 ah kan hmuhmi si cu. Minung pahnih nih ralkap pahnih nih orhlakei he an cawng i mak ahcun miku thu hluahmah in ai hngilh. Vancungmi pakhat nih a ra i a liang kha a hnin i a ṭhang ti cu ṭhang cu a mitku thaw lo mu cu hnin zong hau lo cu ṭhang zong hau lo cu mah tluk khan a mitku thaw. Mah Baibal cacang hi ka rel ah hin ka khuaruahhar. Peter thaizing ah a thi le a thi khomi zei ruang dah mah tluk a mitku thaw in aa hngilh kho? Mah kan mah kha hei tuak u law na lung hi tia te kan lungre thei man zan kan in hngilh kho lo kan ti cu mu hei tuak u law khat daihnak kha Peter a nunnak ah Thinlung teinak kha khoika dah Peter kha a hmuh? Jesuh Khrih teinak a ngei caah a si. Cucaah hin tuzan caan hi zei chim ka duh ti ahcun Jesuh Khrih nih a kan pekmi teinak hi kan pong ah hin thlichia a hran lai lo tinak a si lo, harnak kan tong lai lo tinak a si lo, ngaihchiatnak kan tong lai lo tinak a si lo. Hi vialte hi kan tong ko lai. Natein cu chung ahcun dakaw teinak kha Jesuh Khrih nih a kan pek cu. Jesuh Khrih nih a kan pekmi teinak cu khakha a si. I kei hi ka fale hi ti Deborah le Siang Siang hi Elizabeth khi ngakchia lio si le an ti hram tawn. Le a caan caan cu an ṭahter cu mu. Le ka tuak le a u le kha ka sik hna. Ngakchia deuh si ti hlah u ti hlah u ka ti peng hna. Le ti hlah u ka ti ah hin an ti hram deuh. Le keimah hi ka thinhung ti hlah u ka ti le an hnu ahcun ka ruatmi cu zeidah si ti cun keimah nih bahan le ka tuahmi asilole rek le keimah nih bahan le ka tuahmi hi aa palh rua ti khi ka thinlung ah um. Zeidah ka ruatmi si ti cu Elizabeth hi a u le nih khin an ti hram lo ding pakhat an ti lo ding ah hin a u le hi keimah nih ka control kho hna lo ti kha kaa fiang. Ka control kho hna lo. Natein zeidah ka tuah dingmi si tiah ka ruatmi cu zeidah si ti ahcun Elizabeth tu hi an ti hram zongah pakhat khat a phun a ngaihchiami pakhat khat nih an ti sual zongah zei na rel la lo na tei hau timi kha amah kha ka chim hau ti kha ka nunnak ah amah kha a ral Elizabeth tu kha ani ti zongah na zei poi hlah nangmah cu Pathian nih nupi na ṭhawng tuk ti, ti lei tu kha amah tu kha thazaang ka pek. Le mah hnu ah khin amah khi a thinlung thazaang khi a ṭhawng. Le a u le nih an ti zong khi a zei poi lo. Le chim ka duhmi cu Pathian nih ti a fale hi harnak tong hlah seh tiah harnak hi a kan kham piak lo. Kan nunnak ah hin keimah kaa lak kaa lak ning te ahcun harnak a kan kham piak lo. Harnak lak ah khan tei ding ah hin Bawipa nih a kan umpi i daihnak kha a kan pek i cu ti cun teinak kha a kan pek ti kha keimah nih cun thazaang kaa lakmi a si. Hi Johan thawngṭha 16 33 ah van rel ka duhmi cu zei a si ti ahcun keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chim hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. I cucaah vawlei nih hin harnak a kan pek ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi Jesuh Khrih nih daihnak a kan pekmi thawngin cu daihnak thawngin kan nunnak ah nifatin kan tawnmi thlichia ti le harnak vialte hi cu daihnak thawngin a tei khomi kan si ding kha tuzan caan ah hin chim ka duh. I Riuarem an timi pa nih a timi cu zeidah a chim ti ahcun na nunnak ah hin Jesuh Khrih hi hmunhma tam deuh na pek ahcun thinphangnak le lungretheihnak le ṭihnak timi hi nangmah he naa hla chinchin lai ti nangmah in khin hla chinchin a um thluahmah lai ti. Natin Jesuh Khrih hi hmunhma na pekmi a tlawm deuh ah khin cun Jesuh Khrih hmunhma na pek lo ah hin cun ṭihnak na thinlung ah a ra lai, thinphangnak lungretheihnak khi hmunhma an la cuahmah lai ti. I cucaah tuzan ah hin zeidah chim ka duh ti ahcun kanmah zumtu vialte hna Jesuh Khrih vawlei ah a ra. Jesuh Khrih vawlei ah a ra i Jesuh Jesuh a min cu daihnak bawi a si. I cu daihnak bawi kan timi Jesuh hi na thinlung ah hin hmunhma tam deuhdeuh na pek ah hin daihnak in na khat deuhdeuh la. Macun Jesuh Khrih daihnak bawi a simi hi hmunhma pe loin a dangdang tu kha na thinlung ah hmunhma tam deuh na pek tikah khan lungretheihnak a ra lai, ngaihchiatnak a ra lai, ṭihnak a ra thluahmah lai. I cucaah chim ka duhmi cu daihnak bawi Jesuh Khrih hi hmunhma tam deuh kan pek ding a si ti hi chim ka duh. I Pathian nih hin ti a kan umpi ko ti kan nunnak ah kan theihmi hi zei hmelchunhnak dah nan theih tiah ni hal hlah ning law a ka leh kho lomi zong nan um lai i a ka leh khomi zong nan um lai a ka leh nan phi zong khi aa dang kho men natein kan hal ti hna lai lo caan a sau lai ka ti caah keimah cu ka nunnak ah Pathian nih a ka umpi ko ti ka theihnak cu zeidah a si ti ahcun daihnak a ka pekmi ah hin kaa theih. Le thil pakhat khat ka tuah tikah hin ka lungre thei lungre thei si loin daihnak ka ngeih ah khin cun oh Bawipa nih a ka umpi cang mah ka tuahmi ah hin Pathian nih a ka umpi ti hi thinlung daihnak ka ngahmi nih hin Pathian umpi kan thinlung ah kan theihmi cu thinlung ah teinak a kan pek cu a thilri kan hmuh hlan ah daihnak a kan pek i cu daihnak a kan pekmi ah khan Bawipa nih a kan pek cang ti kha kan theih i chim ka duhmi cu daihnak kan timi hi kan nunnak ah hin kan har tukmi si i cu daihnak bawi a simi Jesuh Khrih kha na nunnak ah hin hmunhma na pek ah khin cun vawlei nih a chuahpimi harnak le piatana le ngaihchiatnak hna le kan fale kong ah kan lungre theimi vialte kan vala kong ah kan nupi kong ah a phunphun kong ah kan lungre theimi vialte Jesuh Khrih daihnak bawi a simi kha hmunhma pe law cu vialte kha an kal tak lai. Hi Jesuh Khrih hmunhma na pek lo ah khin cun kha vialte kha na chungah duhsah duhsah te an lut thluahmah lai i tuzaan caan ah a donghnak ah chim ka duhmi cu kan thinlung hi innka kaupi Jesuh Khrih hmunhma pek dingah on piak hna u si law cu Jesuh cu daihnak bawi a si i cu daihnak bawi a simi Jesuh nih na thinlung ah hmunhma a lak ah khin cun na thin na nunnak ah hin ti ruahchannak zong na ngei kho lai, lunglawmhnak zong na ngei kho lai, teinak zong na ngei kho lai, ṭhawnnak zong na ngei lai i na nun daihnak kan ngei hnu ah khin cun thil khi a phunphun in kan nunnak ah hin thluachuah khi pakhat hnu pakhat in kan co ko ti kha a donghnak ah van chim ka duh. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.